Atur titiang ring para pamiarsa. Utaminipun suryan titiang, gustin titiang, semeton makasami. Sadurung titiang ngawit ngaturang carita, maka purwaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Tiang Sekaa Bangkong Tang Bali. Matur dahat suksma riantukan ledang para pamiarsa. Ngrauhin maka ngaksi sesolahan sane prasida kati. Wadah. Asung kerta wara lugrah Ida Sang Hyang Parama Kawi. Prasida nangun trepti kalis ring pampa budi luput ring sakjening bawa cakra. Rejang Hyang Sinuhun. Sang Murwengrat. Mungguing lelampahan sane prasida katur nenten wenten yos. Sanan tuah. Sanan tuah. Maka sida labda karya tan mangkadur mita muang sandi marang raja. Asapunika taler agung pinunas titiang manuledang para pamiarsa ngampurayang. Riantukan tanten sampun kirang langkung atur titiang midarta yang daging cerita. Waluyan kabanda antuk pamrih, rumasa ring tambet. Mapisadu bulan sukertin sang kawiraja. Ayo, para pamiarsa. Wantah sapunika maka daging pangaksaman titiang ibadah. Prasida titiang nagih sakadi pangabdin para pamiarsa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mula tuah jati-jati jagat Surya Kencana, kasumbung kajaning uraga buat kamelahane, yata buat kakertanyane. Undukne ane ken makarana. Sing ada len sangkayaning pradnyan Ida Sang Mawang Rag. Bawadana lan para mantri makejang. Saeka buat paigumane lakar ngitungang gumi. Sangkal mabukti lantas kadi jani panjake. Sagalak sagilik muang saguluk. Sing ada ane madan belengkas. Sangkal dini suba lantas. Marasa dangan i dewek ngitungang gumi. Maka pangenter panjak. Apan jati-jati makejang. Para dulun-dulun jagate, yata para mangalune. Mula tuah tan amrih sukaning raga. Makejang rasa ngawe sukaning Kang Rat. Sangkal kadi jani. Tamiune uli dura negara sing wus-wus lakar teka mai. Tur maning suba mabukti nyonto buat kamelahan jagat Surya Kencana. Ya, makletek dadi dewek inget. Dinane jani sing buungan lakar ada peparuman. I dewek semeng jani pang ada di paseban. Hah? Paling melah yan suba keto dab-daban. Ya. Nunas nugra, nunas nugra. Sukalela rasayang gelah kayun Prabu Pajamuka. Nyingak rasa pajamudiak kumantanya panjak-panjak gelah makejang. Nyihnayang indik siling baktin yane tan mari kapining gelah. Masemita nyuyur manis kalaning ngaturang ayah dini di puri. Disubane lantas keneh-kenehang gelah buka jani. Kene mula pikolih yening mula rastiti bakti ring Ida Hyang Pramakawi. Panjak gelah makejang pada werdi. Gumine landuh sing kuangan pangan. Dini tongos liang gelah. Madegrat ngiring sapamendali Beli Agung dini ngamong gumin di Surya Kencana. Indike puniki tan wenten sios sane makawinan waktu. Sangkayaning teling baktine ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane mawasta nglarang bakti, bakti naler ring Ida Hyang Bhagawanta kalih ring Sang Sulinggih. Punika sane kawastanin punia. Naler malih asiki dana nenten kalempatan. Mamargi raris punika pepalikan agamane punika. Majanten puniki sane ngranayang werdi jagat luih kadi mangkin. Rasa cumager pesan ukudan pamane, Paman. Apan makejang para tanda mantren gelah makejang pada sumuyug ngaturang bakti. Panjak-panjak masih buka keto, nyak buka manut pesan baos nak lingsir. Sing ja ngidang praratune dogen ning ngawenang gumine melah. Yen tan gumantene, I Petak Jana Bakti, keto masih sumuyug. Para tanda mantrine makejang ngaturang ayah. Ya, Bagong. Kengken. Dados makletek titiang menget ring kawentenan peparumane malih bos. Bener. Saha nangkilang Ida Yana. Men pianak gelah dija, Paman? Ida Yana sampun lunga malancaran. Ajerih titiang yan kantos nglangkung ka dura negara, Ratu Bagong. Paman. Nggih. Ngucanak kema di jaba puri, Paman. Da pesan icegeng bangal luas malali joh. Apan keto mula tegas baos Ida Hyang. Agung, pang prasida ugi cening tangkil. Né jani, Paman utus gelah alih pianak gelah. Inggih, yan sapunika banggiang titiang menak pamargan Ida Hyang Anak. Mula utang Paman. Aduh, aduh, aduh. Aduh, bungut, eh. Ngaé bungut, bes lantang bulan kéné. Ida-ida entuk. Iwasen. Sing ada demen nang adi jani. Ngatur ngayah. Wih. Demen adi jani. Ah. Muda-mudi semua bersatu né ngranang. Wih. Iwasen wewanguné matingkat kuda, megah. Di samping to, sabilang ada upacara ada mara, wih. Ah, ada undian gudang garam. Misi payung gudang garam, misi gelas. Payung. Ah, magenak-genak. Payung misi pajang. Hah? Sing. Sing ja payung misi pajang. Apa? Adiahné gudang garam, pajang misi payung. Aja bingung ta mana? Bingung. Nih, demen ati. Jani, yan amoné suba muda-mudi bersatu, kegiatné suba liu, cai musti milu jani. Daerah pariwisata budaya. Ah. Ah, né. Rencana muda-mudi nak kéné. Ngwangun sendratari judul Ramayana. Sendratari gitu. Ah. Judul Ramayana. Cang milu, ci milu. Cang dadi Rama. Ci dadi Truna Laksamana. Cang dadi Truna Laksamana dah. Ah, milu, milu. Cang milu. Ah. Eh, milu. Apa milu? Aduh, cang sing Jak milu ja usul bahwa dadi Truna Laksamana, cang dadi Rama. Yan Truna muda-mudi milih, cang jak cai nagih pilih anggo dadi raksasa. Dadi raksasa, ngadén. Hah? Kapah, man. Kemo ke banjar, cai popas sama mana cai kan itu ngaye. Halo. Do, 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 do lengit melajah. Do, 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 do lengit melajah. Dua ke nyan ke ngelah. Oh, halo. Sing mamunyi, sing dalam munyi loh. Apa malu kéné makanya. Oh, makanya. Apa? Tinggal Rama apa kita terus muncul. Kéné satu-satu sih ada ulung dini. Satu sene buntar-buntar. Ai, bisa naik, naik, naik. Kéné. Hah? Liwat lah, jangan riba-riba nih. Hah? Gelap, ya, kaku rasanya. Sing, masalah umur sing menjadi masalah tuh. Yang penting empo jiwa, jiwa muda. Sret, kena lima, sret, kena. Lima, kena sret. Batis, batis, sret. Enak, enak. Nah, nah. Ah, nah. Lurus, pandangan lurus. Lurus. Aduh, mati aku. Mimi. Aduh, kéngkén cara siap mapanggang duur dulang, Bapak. Aduh, siap, barang milu nene, bajang lah. Aduh, mati. Kéné, Bu. Geginan, Ci, geginan kayak kasar tuh jemak, Ci. Sebilang Ngidang wai nyonjong sémper. Aduh. Kamu ada, Mbok? Ah, keren. Gelem cang ngenot goban ci. Patutné ci milu sayang gén cang. Kanti gelem cang ngenot goban ci, cang gelem. Ini sengsara dadi jelema. Ngucap nah, singgih. Oh, lima, lima. Singgih, makenyem. Singgih. Eh, cai. Orang iki ada dalang, kalau orang iki nengil ngigel, kan? Latihan ini mumpung sing ada nyén. Singgih. Nah. Singgih. Lima, lima, lima. Eh, kéné. Singgih. Oh, singgih, oh. Lima. Singgih. Lima, mula lima jarum. Aduh. Aduh. Tak kena. Kéné sing dadi orin dija kadéné, oh. Hah? Sing nyidang. Aduh. Truna Laksamana. Truna Laksamana. Bipraya. Bipraya. Lumampah. Nuduk sampah. Cuma. Singgih. Truna Laksamana. Truna Laksamana. Bipraya lumampah. Bipraya mukupah. Ah! Lumampah. Aduh. Nah, cicing dalang, cicing dalang. Kang bingung, Kang. Berat. Ayo, dalang, dalang dini, dalang dini. Dalang dini, saya tuh. Oh, dalang dini. Oh, pemain itu. Singgih. Sang Rama, kalau di Rama. Singgih, Sang Rama Bipraya lumampah. Singgih, Sang Rama Bipraya lumampah. Singgih, Sang Rama Bipraya lumampah. Singgih. Dalangé dini, dalang nak masepel sing dadi ngenah. Munyiné banding. Ah, munyi. Bocah kéné malah munyi. Nah, nah. Lain. Nah, ini dalang. Ah, tambah mengenyam lah. Oh. Singgih. Sang Rama Déwa Bipraya lumampah. Ah, ah, ah. Bisa janji. Terus, terus, terus. Yai Déwi Sita kita. Ah, ah, ah. Bisa janji. Mapan kaka pacang kudayana ngelila cita kelawan I Déwa. Ah, ah, ah. Bisa janji. Yan mangkana lumaris kita lumampah. Jemak, Yul. Yul. Bagus medal itu. Jemak, jemak. Bagus. Ini dadap ini setrum, Ibu. Dadi apa ci dadané? Ada sendratari. Men I Dadap dadi apa? Kénten. Nah, Muda-mudi makarya sendratari. Begitu? I Dadap dados rerama. Nggih. Aduh, matur sing kena. Dadi sang rama. Kuwi dadi sang rama pan menggo. Nyen Tanita. Iki yo dadi apa, Dap? Dados Truna Laksamana. Woi. Dadi Truna Laksamana. Niki kénten rencana niki. Lanying bungut Truna Laksamana. Apa lanying bungut Truna Laksamana? Ping kuda cotot panunggu cokor dewan. Coba cing orang dadi Truna Laksamana kén adén ci dini. Berani sih ya? Sing terang ci adéné. Kan? I Konto. Oh. Mani-mani ngapur nakin Konto. Adi. Weh, besekala adi tunggal Konto. Aduh. Yén bena idup dini di gumi pariwisata budaya, nggih, paling bedik bena pang bisa ngigel. Bedik pang bisa ngigel. Yén sing bena bisa ngigel, pang bisa megamel. Sing bisa ngigel, pang bisa megamel. Yén sing bisa megamel, pang bisa bena ngukir. Bisa megamel, pang bisa ngukir. Yén sing bisa bena ngukir, pang bisa bena ngelukis. Nah, sing bisa ngukir, pang bisa ngelukis. Yang sing bisa ngelukis, pang bisa maling pis. Aduh, memaling pis. Hei. Yang Ning kéto. Kéné macan ngadang pesantian jani, ci malajah, da mamesanti malu, da makekawin, da mawirama, malajah ci magending. Uliné aluh. Uliné aluh bangcang ci gaé, bin pidan ba ci luung munyin ci, mara malajah mawirama, malajah makidung, sekan kidung sedeng ramé dini. Malajah makawin kenan. Oh. Tiang ba nglakuran, ben makawin. Makawin mawirama to. Hei, ya. Magending, magending. Mangkin undang kali mening gelung dia. Né pangéngal, kena ngidak-ngidak buat apa gelung. Cang ngantos gending sih. Orang yang numenin gelung. Énggal né jam petel kan. Yén ci jam petel tiban lawan ci. Énggal-énggal ké buat Palungguh Cokor Déwa. Ora Palungguh Cokor Déwa nampak kurin Palungguh Cokor Déwa énggal-énggal. Coh, tapi. Nyak ci patuh jai konto memunyi kéné. Énggalang. Dija i konto yasang yang di konto. Ci tetunan mati. Genep lama. Yasang. Nggih, nggih, mangkin yang ngadon gending, gending Bali atuh nih, ayo, Palungguh. Gending Bali. Wih, nah, nang, nang, énggal. Ogel. Ogel iku cel. Wih, ngewada mesuwuk jeneng cara Garuda. Dap. Ya. Ajin yang ngending, Dap. Gending apa tuh ogel-ogel kéné? Tapi yang iku celek ya ogel-ogel asa kedang iya kados. Yan magending, yan jani nyén ajak cai magending, nah, harus bisa menyesuaikan diri. Nah. Yan untuk anak-anak, gending né kéngkén cocok. Nah, harus ada unsur pendidik né, nah, to. Yan cerik-cerik ajak gending apa? Gending untuk yan truna bajang gending apa? Nggih. Yan nak tua-tua kéngkén. Kéngkén. Tuh, yan nak cerik-cerik, ada khusus to, Len. Ah, nah. Do, do misi porno, misi roman, do. Nah, ini. Ah, yan nak cerik-cerik, "Po ame-ame belah." Tuh, belah, tuh. Oh, yan nak cerik-cerik, "Po ame-ame belalang kupu-kupu, tepuk hanun meme alang sing mau bulu." Lirik, nah, kéngkén. Oh, pang ada bagian pendidik. Oh, amé, amé, belalang, bu, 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 mémé, galang, cuma bulu bungut di atas. Oke, ini bagian pendidik ini. Mémé nganggon cerik anduk, bok mémé as onyang, kedeng cerik anduk, galang sing mabulu gitu. Yang kedeng yang as kok. Tuh. Galak. Ramang ci di kéto no besik. Ada di sing mabok, sing ya bulu ada ni. Nak cenik bok ora anu bulu jo ora. Nah, nah. Yén truna bajang ke dak? Yén gending Balin né malu. Yén gending Balin yén truna bajang, tios nika curu bagian roman. Oké, nggih. Puber sedang-sedang anu nika memuncak. Nguda kéné. Sambil nu ngeling, bindané kal bakat di rurung yang di ijo. Genah titiang ibu maplisa. Dibi sanyo titiang ibi. Itu. Terus, sambil nganu, né lo bawa liar-liar. Tuh, nyak nyoncong semer, man. Semer, anu, masan kering nyani. Iya, anet lah, anu. Tuh, tuh. Né misi den, misi né bersemangat tuh, né bajang truna tuh, ngelah anak bagian kreatif. Oh. Oh. I can see clearly now the rain is gone. Né gitu. Wih, né bagian cara jani tuh. Apa ada Jimmy Cliff? Jimmy Cliff lah tuh. Denpasar Moon, shining on an empty street. Oh, Mary Beth. Nah, né bagian sing kena ningeh. Nah, né lingsir-lingsir. Ya nak né lingsir-lingsir tuh bagian lén. Ngaturan pejati. Soalnya lingsir-lingsir. Oh. Lén bahan ada lén mentabung. Yan bagian bebatur lén. Jaja uli, jaja gina, satu-satu. Wéh, bén mai tuan ke cerik-cerik dini. Ya. Gending buang apa ci mai? Uli Sukawati ke Ubung ngidang gending buang. Lak nih, Bon, pikir ke dah. Mani cerik-cerik makejang kalau gending itu, lak ati kan. Dados buang, anu, artiné to buang. Padah, nak nang artiang buang niku. Adi kéto orang ci. Yén tiang artiang mau utama aja artiné. Dados buang artiang gending dia. Mangkin wénten matur ke pura. Madaging jaja uli, jaja gina satu. Wah, endem matur, nek-nek né buang-buang. Nyanan jawab kén mata atur. Pidan ten jajan dia mau sakit itu. Aja né. Sing artiné buang, yén cai apa artiang ci? Yé, mau utama nika. Utama kéngkén. Oh, kéngkén. Atur né nika sami mau utama. Sing duka nika. Yadnya nika, yadnya sami. Kéngkén to. Jaja uli, jaja gina, satu, satu. Jaja uli? Jaja uli, uli ngarana ulet. Masyarakat druéné banjaré niki ulet makarya. Mawinan madrebé meniki megah. Ulian ulet. Ulian ulet, ulian bersatu niki. Oh, kénten artiné nika. Yén jaja gina? Jaja gina, ritatkala wénten wali, upacara napi ja luir. Harus éling ring tugas, ring geginané nika, élingan nika. Truna-truna ngudiang, bajang-bajang ngudiang, lingsir-lingsir ngudiang. Alit-alité sané cén patut icén karya. Oh, nak kénten. Wah, ya. Boleh kekaryan. Yén satu? Yén satu mangkin perlu mangkin mangda utuh lestariang sané cén patutné. Oh. Tri Hita Krana. Wih, wayah ya. Iya. Cén madan Tri Hita Krana. Iya. Parahyangan, oh. Pawongan. Pawongan, palemahan niki perlu dijaga niki. Parahyangan, pura, merajan, sanggah perlu disucikan sapunapi antuk niki sampun dot ring tamu mancanegara. Sing cara kiul. Nggih. Kiul to, di sanggah ya, jeg ditu badan bangkungné to. Lah kok kénten céléng aja kambingé kos nika. Ci sing nawang urusan kéto, ci kén tempat suci. Tapi kalau dia bedik, nika pun balik di sanggah, lembang, bedik. Di sanggah ci badan bangkung. Nika. Aja ci ngejang nganu patut kedis titir jang di palemahan, di sanggah ulur. Ya.